Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Patoram Timung arong pen kahelo kilometer 1 Golaghat district keparlo Sarsing Ingti arong amekar Mongol Sing Ingti achor Thui-et Rongpipi arta ningkan 29 kedamtang Arkoi niphai 3 arni pe keroidamji aphan barjui pen pini arni anta ahem kacheleledet ajok mekri meklang pen asomar atum kachiri hangjo anpinlo. Pai, nang konatlo? Netum ke nangphan nangkachingtung onglo. Nahok le do setame hem chevangnoi. Netum nangchingtungpiklo pusi Thui-et Rongpipi asomar bangkethom atum mekri meklang pensi chehangbomlo. Ahok, hem kachevangvedet Thui-et Rongpipi kedamtang Arkoi niphai 3 arni anerlo porphai 1 malom amethang achoi pen pini Dorji along an kacheroidamji pura barjuilo. Anke achor Mongol Sing Ingti aphan phone pen kethan ke nangrapdunnoi, nephan chininepin amonit bangkethom atum ingnam nangpondetlo, phone pen nangthanlo. La nangthandet pen aphi abangke phone ta longledetlo pusi thanpon. Kedamtang Arkoi 3, porphai 1 ra chitim malomlo, alangli Thui-et Rongpipi labangso ahem pen pe ri cheroidamji pusi dak Koilamati mate Singna arong an damlo. Amat hadak pen kevang ahut alangliphan asonsi menmen bangkethom atum dep ponche pusi hem asor aphan nangchethanlo. Lasi netum ke non puta alangliphan ri ponbomlo, lapen alangli chor setame ri ponbomlo, ta longlelang. Sitame nelitum an kachui pusitame nelitum ke chelong thekthedetlo, lasi nahok le do, nahok le dam sitame nanglitum neli la methang hem pachevangji aphan osomar atum kaike sitame ape kachiri. Lasi amethang asomar, amethang achor, amethang hem aphan chemathara. Nahok le do, nahok le dam sitame parok le pon, arleng le pon sita amethang hem ne kepachevangji aphan, ako nangpaleji aphan nangbor-ipidun tha pusi te choningrilo. Labangso kiri kepalongji aphan adunghet police station along anta birta pidamlo. Bonta pini arni anta longlelang. Ahem, achor, asomar lapen adon arap atum anta kamatha kesung thektik, cho thekthe, jun thekthe si dokoklo. Lasi madu atum le pon setame hem nangkepacheleji aphansi ahem asor atum pen choningri pon. Nelitum arjupo konatsi kedo, lapen ke laso alam abangke utor nangpi thekthedet. Amatsi keriji aphan sungkrunglo. Lasi nanglitum un an ke neli bor-ipi tha pusi nangchoningridunlo. Komatne abangphu abangphi atum theklong aling setame la screen along kepaklang pon a-number 8822655341 along nangkepalevekji aphansi pachini ponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.